Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, intay basa ti Sira Kapitulo 3, versikulo 26 kan 27. Nakakaasi ti pagbanagan tinatangkad ti panagululo na. No naayat ka iti paggad, isunto ti pakatayam. Kanayon ka ama isagmak no natangkan ti panagululo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, awan samanan ti anak mau. Amangan no may samanan kadagiti aggugulo ijay sangot ti istor idi limabasak. Apay, idilim mabas ka. Saan mo at inalyaw no adda ijay ti anak mau? Saan nga ijay amis mo tinagnaak? Amangan no pilitan dak ama kiinaw ma. Kayat mo asawan, iti balasay tinagnaam. Wain, limikli ka kadagiti sangaran at tao. Agpukpuk kaaw kan agkakatawa da. Into kat no kwan, aga-apadan. Ay, no apay mo't apagaayat ti anak mo ti mapan iti kakasta. Di na amo ti dumyog iti sao. Nuan niya ngamin ayatin naging inawam iti dayjeng aubeng. Anya ngay kumati connection tinaginawak iti ugali ti anak ta. Ay, parikot dayjeng anak ta. Ari-ari ti gulaw. Basta adda gulaw, addamat ni Daryaw. Na yan. Apaw! Sumunga din ti sarangusong iti arak. Imbag ano adda kapiken tinapay ama isirbe inton matay ka. Ayunay kat ti panaglaw. Awan pa'y uray nalitnaw akape nga isirbem no mataya. Kasta ka de, ha? Awan natin umarayat no kasta. Pangalaak kumangay iti ipakape kat dinak pa'y mayawatan iti uray piso la kuma. O di pagdrawing ti anak mo iti adwa kwarta tayo so tigatang mo. Sa umanan tinabarkat dayta. Ay na, Gloria nga agpaiso tinagan ko. Ngam kasla akmat adda iti impyerno. Tatuok akanayon ti mapaspasarak iti sidong ti mamartak nga asawa. No kaya't mo ti agragsak. Uminom ka mo ti tayara ka. Ta itayok na ka iti lubong ni ragsak. Nadamag ko, anak igulo ka numanan ti asawam, idi kalmaan. Ay, gulo akanayon ti sapsapulan ti anak yun, nanang. Basta adda gulo, present akanayon ni Dario. Di pa'y pulos agabsent. Ay, una yan di anak ko. Pulos asaan ang mapagpagaan. Ay, no saan laaga po iti anak ni nanang. Nabayagan nga intarayak ti asawa. An-ano sa balasan ko. Ang mga nuad-adda nga agpagunggan no aramitam dayta. Sapay kumaa, tasaan ang maibos ti anos ko nanang. Ngam no agpatinggan ti anos ko. Makariing tulaangan nga awanak iti danana akadwak ti anak ni. Tulungan nakman kitday amang bagbagakan ko na balasan ko. Saan ama bilangan ti pamagbaga nga impaay ko kankwana nanang. Denggan ti kannawan alapayag na, rumwar matlaang iti kannigid. Nanang, nakitang ni tatang, makitindin nanog iti iti kalsada. Ay naanak ko pan naka-ehersisyon ti amam ti makidinnanog. Di mo makita aya. Pisang pa yun tilapayag na gapo iti kinalaing na amakigulo. Diyo ka di mapananawaan, nanang. Ay naanak ko, uray anawaak, di nakmatla italtala. Kasanon, no isuti maparigat. Amok ni tatang mo, numarik na adinan kabailan, agsanod dayjay.
Ngem no marik na akabailan na paylaeng, ad-adang agpalastog no addamapan aganawa. Madanaganak, nanang. Ngamda kayo. Kaslasan kayo ang madanagan. Agsakit lang ti barukong kuno aganawa. Sumangpet tulat tanan ako. Bayam amakigulo, taday tatiragsak ni tatang mo. Iso apagusto am latan, agnakem to no makaraman. Nay, barbaro ang makita kaasan ang nabarte ka, anak ka. Congratulations. Thank you, nanang. Thank you. Dario, anak. Babalin ka day, akis sayang ti panaginom mo iti anak. Kanti kinalaing mo ang makigulo. Kasyula ini katen ati ragsak ko, nanang. Ammo yumet aday tatipuon ti ragsak ko. Awan serbiti biyag, no awan arak kan rambulan. Kasanaw no maisagmak ka. Kasano ti pamilyam, ti anak yaw. Ay kat pamilya kan anak kulat ta idaan, nanang. Saan mo ta mabaliwan day ta? Ay unay ka nanak ko. Kasta kadilatan. Kasano no makaala ka iti sakay. Kabutang nakti sakit. Tanapon no ti bagik iti alkohol. Imbag tanadanon ka, Dariaw. Apay, di ka di mabutang ang makigulgulaw. Anya ka di ti pagragsakan nyo, tatang. Kasanon no ibagak asar dengan nyo met ti pagragsakan nyo. Kayat yo ka di? Ay, natangka na talaga ti ulo. Kasano nga tayo mapalok ng dayta nga ulo. Jakmet kayat analok ng ti ulo ka. Tanu madanog, mapisit. Imbag tinatangkan tasana kas karina a mapisit. Ay, baribar at talaga ti panagpampanunot mo. Ay, sakan tulat taag nakam, no adadakas ang mapasamakan ka. Danag yun na ya, tatang. Apay, ipalubos ko ayamay, nga adadakas ang mapasama kanyak. Kakaisuna na mas pailang ti arak. No kumamakasabidong ti arak, si kati umuna ang masabidungan. Nanang, ni tatang, natindag iti bakras. Kat, si bibiyag ka di pa'y tiamam? Nabartak man siguro na. Di tayo ka di mapantulungan, nanang. Tainak ibaga ka dagiti ka aruba, tain tayo kitain no si bibiyag pa'y. Sige nga ron, nanang. Muna akon. Mabit lang. Sa dino abanda tinakatinagan na. Asidag ti kabite, itiigit ti kalsada. Sige, tain tagpatulong ka dagiti ka aruba. Kin ibaga tapay kin ni apong mo, anak ko. Ikaw, inayadan nyo timang ibagat kanya kahata na sakit di sikat ko. Pati bukot ka na bagag. Imbag man, tamarik nampay tinasakay. Kat pirme abartak mo. Ano yung napasamak? Apay nga dag dito'y bakras. Apay asyak ti pagdamagam, no apay nga adda ka dito'y bakras. Dahil tabagim at ti pagdamagam. Dito nga to ti amok nga yan ko, itay. Ay, awan maun, Dariaw. Nabartak ka manan, isuadi mo ang mau tilubong mau. Amok mo, tatang! Kasano, anak panak dito, yasan ko nga mo. Ay, day tabartak mo isuadi mo ang mau no anya tinapasama ka. Nakitam ka di tinapasamak, Mare? Tinakita, kat magmag na itay. Kalpasan na, indriyaw na ti kantana, sa nagsala. Kasta nga rod ti ugali na numabartak. Ti agkanta itinapigsa. Anya ngay, di natin nag-igirangkis. Ay, kasano adi matulid, kat agtsat-tsatsamot itiigit ti dalan, kat nabartak. Una yun, tagsalsala man gaya man amagmag na. Amangan pa'y kit di nagtsatsa, nagpababa, maray. Ay, unay kat din ni Dario. Kanayon ko abagbagaan, ngam nagtangken ti ulo na, Mare. Na ito lang nansamot ti arak, maray.
Inayadan ta nga ipagnatatang nagsakit ay bagbagi. Anay ko. Hey, haganos ka Kanarigat ti mangisangat kan ka. Ay, sangat ti dalan kan nagalayis. Ay, mangiramraman ka iti rigat. Ay, makabannog. Nagsakit tatang. Ay. Marigata na. Ay, unay yun. Uray da kamay. Marigatan kami ang mangisangat kan ka. Isungagtal na ka kuman. Nagsakit. Matayang sa nabo. Saan pa'y? Taado ti arak ako nam. Kaya't mao, tadigusan ka iti arak. Alaman nga ro tatang. Bareng maksayan ti ut-ut amarikrik na. Ay, kasta lang arudan ti kasasaad mo. Arak pa'y laang ti adda di ta panunot mo. Ay, salbag day tang arak. Ay. Oh, anya nga ita. Ipandakan, i ospital. Awan arak di hospital bakit? Ang mga mataya ki jay. Tadidok pa inuman iti arak. Ti ospital, pangipanan ka dagiti agnangabit kan patay tapno agbyag. Agnangabit kan. Oh, kaya't mo ka di pa itagbyag. Kaya't ko laon na bakit? Hintay yung arudan. Nagutot ti wagbagik. Anay ko. Anay. Sardang ka man. Dahil ti maalalam. Gapo iti kaiinom mo. Anya ngay, di natin nagkan igediraas. Hintay yung arudan di hospital Marigatan ako na yan. Nautot ti wagbagik. Anya nga itimbaga ti doktor bakit? Nagsakit mo ti rusok ko. Saan mo ta sigon nagsaksakit ti rusok ko? Ulcer ka no. Gapo iti arak. Nadisgrasya ka, gapo iti arak. Ita, adda pa'y ulcer mon. Samot lang nagsakit ti rusok ko. Hindi adda tayo dito ospital. Saan mo ti Ay na, itala adin mi karday ta. Ngam sigodin nga adda ulcer mo, sakbay nga imay tayo. Di mo la siguro narikrik na. Iso ang maiparitan kan ka ti arak. Agtungpal ka iti doktor no kayat mo pa iti agbyag. Ay, sana ati arak ti makagapo iti panagsakit ti tiyan ko. Masapol na kiti ti arak iso ang nagsakit. Banlaangan ka, Daryo. Saan kan mo uminom iti arak ta ipatay munday tano ipapilit mo? Mabiitan ti iruruar mo dito ospital, anak ko. Anya nga ay tirik na. Mabalin manen nanan. Mayat manen. Mayat manen tay. Anya manen ti kayat mo asawang. Kuha na. Mabalin ang tirumar ti kayat ko asawan. Imbilin ti doktor alikli kampay ti arak taday ta ulcer mo. Numero 1 akagura ti ulcer ti arak. Tapay kumakagura na nga. Isukid diti sapsapulan na. Apay, anya ti daydaya mo duma manakaw. Ay, awan. Maragsakan tarumwarak matlangan dito ospital. Nawayan da tao. Saan kat ang nakakulong dito ospital? Makapasikur dito'y. Apay kumaambasikuran ka. Ag-agasan da ka nga road. Tas laklanwang dito'y nakawayway kapo iti dextrose. Imbag kat genuang tatibdog ti talina. Ang amsyak, nagababa. Awan mo't ni tatang mo dito'y balayan ako. Napanan na kadimanan. Diyak mo, nanang. Amangan no napan nagwatwat di tarwar. Nasaya at no napan nagwatwat. Masikuran sa dito unag ti balay. Manipod adday di ospital. Saan ngayon min inom iti arak? Nasaya at mat no nadidigran. Ay, masurunak pa'y kit din. Tadimat agtalo nang. Tayay mo la inom ter aramidin na. Di pa'y makaaradon. Imbag tanalawa mo ti taltalunan tayo, nanang. Tano saan? Kasano tayo? Katday talag barbartat ti amo ni tatang. Isungarod nga ilimlimang kunti paglakwak itirik.
Tadawatin na nga igatang iti arak. Ay, pangalalaan na nga ta iti igat-gatang na iti arak. Ay, katsiyempre ila ko na dagiti bunga ti sabakan da dumapay aprutas tayo. Basit itid na kanya. Dagiti bagas ti kamuti iti bantay. Itulag nan iti gumatang. Pakyawan dan. Sanan to igatang iti arak, di paglakwan na. Apayakas tamanan ti angot mo. Nagsangar ka. Napanak lang di tayo store. Timim-timak lang, mat. Apayakas na marigatan ka. Ay unay kan lakay. Inminom ka man nga minon. Basit lang, mat. Nagawin akta maditirig na marigatan na. Ay, daytan ti ibagbagakan ka. Nagtangkan ti ulom. Isang sagmak mo lang ang tabagin. Saan ka di ngayon baga ti doktor ama iparit ti arak? Idak pa dito yung sofa. Marigata na ka talaga. Jess! Umay ka ditoy! Natumban ni tatang mo! Tulungan na kanak ka! Ay, nanang! Apay ka din, nanang! Nanang! Agbakbakwar mo tan iti dara ni tatang! Diyos ko! Daramot ngagpayson! Ingkay baga kinyapong mo tayo pantayo ay hospital! Makitam ita tinapasamak. Naapektaran ti bitukam. Kapilitan ama opera ka. Ikatanda tinadadaal apaset ti bitukam. Ay na, nagtangkan to mga minti ulom. No di ka pa'y laagnakam, talaga nga ipatay mo daitan. Sana na maulit, bakit? Kaya't ko pa'y tekbihag. Agbalbaliw akon. No idi kumapay anapanunot mo daitan. Naliklikan ko matipan na kadadaal ti bitukam. Sorry, bakit? Di kagdanag. Ikagumahakong ti agbalbaliw. Ti kinatangkan ti ulo, mangitunda iti dakdakkelpay aparikot. Liklikan tinalabas nga arak, tadayta ti pakadadaulam. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo ang